Hi Mising réngam, takamém kumríksudung, ngo Mixer Denuram sopé, anu video sopé. Ngo mem so yupka, sé opana okum dé nolu kadungépé, aké kangkiné dupé. Kangkílai, bíkké okum sém, okum ringgong kírí sé, kapé kapé duji, so kangkílai. Sé opana bí, sopana bí, asi mulla. Ai koi dé. Okai tu, abu ruye tu ai. Sé. Oke, opana oke, Appun Bari, sé torsanam kírí dé katoka, okokkom ituji kato, wow, beautiful. Kangkíto, sé okokkom illa tuné. Sé kato, sé opana oke, asindong mébola sé ager kírí sém geral letu, sé kato. Sé nolu kapa idupé. Mébodak, mébodak bí. Appun okai jiu polmu okai dém bí mébodak. Mébo nokon na. Mébo gerang na. Kintu oboni mili bí nitomang motungai. Argél amam pilla latum bindam tungmaram da. Odokké sékké nolu gomé bí dumílo. Sé bí yamlam lamara bíkké bilangku. Supak ngo opana omé tatké. Silo okolai aru program sorgram duné? Program dé démpé kama. Silo mane rest larung. Odokké silo program dé hobo cartoon video mopénam na. Odokké aru silo ukum amin dingot pénam. Odokké pakghor kamangai nolempé kapa tu odokké pakghor dém supak ngolu pokapé mane mosang kupé mane itu. To démpé iya odokké YouTube lokké ngom ayala binam dung, ngokké mame nitpanna mana ngokké upohar dung. To, édé upohar kírí dé, aké dé lenam upohar, aké dé donam upohar. Donam kírí dém tu dopak da, odokké lenam upohar kírí dé. Nam dé ngokké ajon ko ngom akiyé bitung. Nokké dumsik dém, moima dém. Ngok dumsik dém akiyé bitung, okai tokké. Okai tokko, ki koi, télé, okai té. Putul Doley, Dekapam tokké, to bí bitak. Moima akiyé, odokké aru Miri artist, bí ejon YouTuber ngé, odokké bísin bitak, édémpéna aru. To odokké baru ngo lengkan, sanyai sé bong mane, ekdom. Bím aropé mane, sé kato, gésuda. Odokké ngo sém supak arorupé lukap gímílo sém okominé, sém Jotendro Pait kémpé kadak, odokké akon dé. Sé na mane kapé mi ajok sé mugga morak tung opana odé sé bonna, asor rup dé sé bonna, opana odé. Hei, odokké sém bím séko gift sém bitang, no ajoko lubi kitoka, sé gift sé sékké binamén? Sé okai sé, aki binam sé Miri artist ké, Miri artist ké. Bhaskar Kuli, YouTuber émna koi boi lubika. Besi YouTuber mane, sém ngo frame dém bohai ké bimang actually. Sé binam sé anpu mangko, frame dém ngo agépé bonai supai na. Bonai supai nama, bigela frame dém ngo bonai lama ilung, lupa lumílo, ngok gíngké dugane. Makbakla bonai mam nam dém bilung. To, thank you so much, sé honman sé ngo bikin manam pare masudak. Kintu next time ngo nisoi émko angkana frame bonai la. Odokké aru da, odokké sidé hol, ngolukké sé opana bí dé, sé opana bí. Oh, the great artist émpai, school lo bulu hin aki bida, school lo wall painting ém ini dorak. Bí Putul Doley. To Putul Doley bí ekdom kangkanopé. Ngo mane prothom jitu ladu kai, ngo asorit kang je kapé sok lokko tani aki larang, mix-up dumí dé namuré na na. To ngo asorit kang odokké. Lokar kang lalen dung nai. Oh, bík talent na aru rupé mani rupai. Aru ngo bíkkolo video sin mokitung. Doley, aru Putul Doley mé baru bík aki binam dé bí émpé aki bitung, odokké sé frame dém bohai répé ngo bím 500 kopé bika. Odokké ngo 1000 kopé, 1000 ama 2000, 3000 kopé bipé émna mangka. Aipé méla bigela bí lukang je ngom aipé méla pak bat bitung, odokké poisa dém bipé mél mani émkang. Bila aman dém bitung awon na. Odok. Sé song no sém okolop ayarang na mésudang, no ajoko lukan bitoka. To both are great artists, lupé lumíla annyi dé aipé kangkan padda. Annyi dé kabodak. Annyi dé kangkan padda, odokké sé kosin bínyikolok, okai yara gamna onukol gímang, annyi dok talent dé, ayo ké unique talent dura ai. Dura. Jeniba dorok ngok inam démpé bí ikinmang, bí inam démpé ngo hin ikinmang. To annyi dé ki orak, ngo gípé. Odokké sé annyi sém nolu kadung aipé bíkké jetu neki opana ok moimang, édém anné. Biyek kodopé jodi nolu okkoné mílo, sé annyi sok annam sém jodi nolu kapop kado mílo, comment ko bilang. Aru bana, nolu mane bikhekke bulu moinup support pé lagimang, poisa pati kore lagimang, kintu nolu moimang ore maki gela. Aki monam dok kintu okai dém dan bí ara dém dan bilam na. Mane free pé komi na kayoka, aru bí kosto apot pé maki dot kosto dak. Aru my name sin aipé kotai bek dak. Odokké jodi aki modu mílo, mane free pé nam dém ngom mana, ara dém bipé mílo airang na. Odokké aipé aíké ukum éra tani émpé bebohar da. Odokké ngo édílo si mitpan sulamai buluk ukum éra tani gírísém. Odokké tani mépé lengkan surusin, réngamé sin bím killarung, supak lopé bíkké édém pinang kodung, odokké bíkké ukum éra dokké totally ngo thank you so much émna lupai, mem ké bo supak lopé. Ide mako lupo langkoi, bíkké channel mane aima ikatu, 3000 kopé subscriber dungai tani sokké. Émpigéla channel aima ipak nam mane agomé lukin kubai. Aru bulu magur bok gídung, aru Lakhimpur batu ngoluk Dhemaji sopé apot pé mote da. Mote da. Ei Dhemaji ngoluk ko Dhemaji mo dum Dhemaji tu. So mote da émkunam tani sém obosta sém karon gímoloi to kuma. Aru ngolu ukumé dula boi. Ngo awe rokhai to, aru bulu ngolu bebohar pati kapé anu song kinmang kintu ngolu. Aipé eda, supak lopé. Otiti porayonota, sékoi ragom sin jodi. Gíala sékoi ragom sin aloi doge kul gíkupé mílo ngolu rasam sékoi ragom sin aipé mangge gerung. Tapi lam ye mílo ngolukké aloi ngolukké ngernam kama. Aru ké aloi ngolu Isor mangga bebohar. Édém apot pé yara. Odokké nolu sin sékai busi aru so gai mílo nolu émpé kinyépé buluk ukum éra sok tani kírí édíkko ansi rakji, asin kírí sé édíkko remak rakji émpé kinyépé. Odokké bulukké ngo to mane mempak supak lop duto buluk ukum éra tani édíkko so ngo killa to odokké supak opanam ajoko tatke no lukan bitoka. Ngo mempak so yupto, émpigéla ngo tatto man na mane buluk ukum éra tani édíkkon, na mane mira ngolu koso ukum so tani aipé okai rak. Gi sati lurak. Oka jone gadak, kaga jone gadak, ngokka jone hinga. Édém nolu ukum éra édíkkon édém ajok lukan bito ei. Ngo kinla to mang. Members lupé mílo sojon ko dung. Ya ayok dung. Babuk dung. Ob dung. Ngo abu yana wo, ngok lo dulok ké bírok dung, odokké bírmé dung. Sojon de. Odokké bím jen adurang ngo tatpa tona gunuk ganak pé, bego odokké ayana kongnam ko, ajin ko, ajin ko émna gokdak, nom kapila gokdak mane, ajin ko, ajin ko, no to tani re to aji madai, battadang mane. Odok nom jen ajin ko émna gura acha, édém najuk lukan bini. Ajin ko dokin de. Ajin ko émna kapila gokdak émna mílo. Major ko bare mi. Porok katak sudung mane, agom gula. Porok biyo solilung. Poriyal pak sena ngolukké noghor paire rang dung ngolukké. Aru noghor do protek ara do mane oma motom dak. Apir odakom lakom oman cha. Oman na, aru aji aru, ami aru, ei. Amna ke ede jum dok. Ede jum ara dok. Omang ara dok mane sobse ngommarong mane nowar leduduri boton na. Leduduri. Bulu oko party dok mane ngommarong leduduri boton da. Binam na gutei re mane ajiya bota gamna ajin ko ajin ko na dupaka. Ayana milik to bona, bego ayana gokdak supak lopé. Odokké main bíkké amin dé Jotindro Pai dé, odokké channel lok popé bíkké ipor anam dé. Opana omta, odo nolu kado. Kindak apíngé supak opana omle kinyai da, ngo dolek dialogue bí baba dolek okko kaman, opana okko kaman. Kampa dung. Motorcycle dung, odokké okko émna loi bon, apíri duna, tani turlot ko du suru bon na. Pagorém sin supak bí mokup émna aru rodém lal lepa. Kapi pai né. To, bíroké channel ém takam subscribe bilang.